Bru ni history yo pho, bodei khe le chung waiha pho Kaubru bai khe le achouhlai pho nai ya khna hing ang ma choung ou. Je ang kha simo jora wo le ang achai ya kho sing skang le bodei khe le achouhlai tong le samai ya. Arpho taoh jora wo le bo se poila ma khe si tong ye, betha kha kai ma tong ou. Taoh wo chini kauma no ha, kauma le, Kaubru bo mai nai khe bekhe kraoh khe se nai hingma no. Abo Kaubru bai Kaubru juda le tma hingmo le kroi le kroi si no le. Bekhe kraoh khe chung saing thanng nai hingmo ma se, aro bai abo no sa pho choung tong ou. Tai chini EM pho no sa ha, Bru ang are khe hisab khemo ang choungnaimo le chini Kaubru le sisa sorkari yo ongha nang no pho recognize khe ha. Pai khe tre le samung le lo ha tang pai dei se nuh wo ang le. Mang mi si khe soimung khamo pho chini le bende khe kulmang tong ni pho nang ya. Bangla bai soi khe mi Hindi script pho mi khupri chini le Kaubru sroh se. Assam tongnai Bru rao pho pa English script bai soipai tong, Roman script bai se. Mizoram tongnai pho soipai tong, Tripura tongnai pho soipai tong. Chini bo pho gondogol kroi. Hing khe le khanthai pho aro no tini Isor ni kautma boi pho, suru sasi khe, Bru Baptist Church ha Mizoram wo BBC hing ye onglai tong ou. Almaira Bukrum, chreh chreh Kaubru bai sroh se hing se abo boi. Purbe ni grammar pho lo chá ye khe no ma tong ou. Abo khe brao, chini brao mondoli yo research khe ye, soilai ye, snunglai ye khe mo sroh se. Tike mung de, moi mung, thai mung joto se Isor kau de, krai kautma de. Ar khe khepai mung ye, tini yo nangchongmo le sorkari sikhruh ye, ongha nang ni Kaubru pho chung recognize khe ou hingma, se taoh le chini samung ye tong hai choung ou. Tai chini ye pho sa ha bo sorkari ni chakri saimimo abo khe Intelligence Bureau of India de kha tang kha IB, IB interview tong se, aboro wo se, kau saikhouhmaimo khe te sa Mizoram ni je abo IB sainaima le Kaubru Mizo ye oblique khe te sa, Kaubru Mizo Pang rao khe se yo. Aro Bru pho kutong sa ha. Kau khe Bru pho soi su khe soimai ou, hima bo Kaubru pho rung nang sa ha. Hing khe Tripura wo pho Kaubru se phi ou. Reang kau khe ya, Kaubru khe se khe ou. Yar bo ye chini samung le baohlai le pai se tong nai choung tong ha. Aro bai tini yo jora khaoh khe mai no, khakchangma suh khe ma tong ou. Bekhe kraoh khe nai hingmo ang choungmo le, ang choungmo se, tini je chung NGO level tongnai rao bo chung je maimo jora chung pho no kaham khe ye, public no tuithe ye, hing le nai de, lamda le hing ye nai de, public khe nai chung chounglai khe nai. Hing khe chini political level wo tuithe tongnai rao pho, chini pho taoh le Isor khe omo bai, chini bai yo kamo bai, EM, MLA rao pho bang bo phung bai ye, party le je phung pho Bru le Bru ba, bang bo bai ye je brao ni level wo brao pho, tini jang ADC council wo phungthou, state wo phungthou, assembly wo phungthou, brao khakrao khe jati bo panda ba hing ye, bo point no raise ye naising khe, haba le pa ha, kale pho no jang chung public rao pho no je chung maimo jora ri nai, brao pho no je brao ni level wo maimo jora wo ri khe, phainang le brao se chini slái khong ba. Aro ba ye, chini jati yo pho MLA minister pho chánai gbangma, thoinai thoi ya khe ongpai thanng ha, bura ongpai ha, arpho bo, bo ni kautma no tui ye, bo hamkrai se bahcha bahcha jouh sam le, hingmo rao le wai pho khna ya pho ang le. Tongpai yo arpho khnamo bang ya pho ye, bodei rao pho khe nai sing khe, aro ba ye tai sa thanng dei, chung party le je phunglai kha, pho msing le Bru ba ye, kau lo salao ha, sa samsumo skam rao le, Zoram thanng abai la thanng la le opposition, keha khe chief minister, keha khe opposition leader lai tong pho. Salo khe khasa ye campaign ye saphi le, salo khe pal nung se chá nungnai se tong pho rao le. Chá nungnai se chini skam no ba chungba khe haba la nai, central bai brekhe chungba khelai khe salai salai tong pho rao le. Khe abo dei mo dei tini yo le chini Kaubru no brekhe nai panda le chung jesuh public movement khe pho, khele khe mai yo aro taoh khe mai hingmo kau long ya. Chung deing le khele khe thanngnai bo le kheyari ong nai ya hingma choung ou. Khe aro pho, chini political leader rao se betha khe samung tangmai ni bai brao no se kchu khe mma mpha se mma mpha khe asai ma tong ou. Abo khe khe tai samo chung sai salai khe taoh wo chung no theka khe sonai le abo chini chung bai kau salai nang nai rao ongnai ma ong ye nuhsao ye tong ou. Mami khe ang personal ni je bo sasu YouTube channel rao khe ye ang bodei ma kau rao samo khasa khasa khe amo pho ada aro Facebook sla khe ye burjao phone phone ye khasa khasa khe tong ye ong ano bo chini kau sonai rao bai khe ye khasa khasa khe ma pha yo ano ar khe ou. Ang samchungmo le bo se Indian, Indian hingmo le Hindi sanai rao mang ya, Bangali rao mang ya, Assamese rao ni mang ya, Indian hing khe pah se. Are pho Assamese rao pho brao ni kau no tuisa tong ou, Hindi sanai rao pho brao ni kau no tuisa tong ou, Nepal sanai rao khe Nepal brao ni kau tuisa tong ou. Chung pah se Tiprasa se. Chung pah se Tiprasa, are pho Tiprasa hingmo chung khe Bru tong mi, chini Bru ni samung, sumung, chámung, chini kau no chung tuisa ni, jang bai brao bai khe ma kau ya. Chung pho Tiprasa no, Tiprasa hingmo chung khe Bru tong mi, chini kau no le chung pho tuisa phi na nang ou, are bai ye chung kila chi ya, buskang kaham khe kraoh khe ye, tini le raisamo, tini no rai